Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali bersama channel Prima Ngoprek. Oke sahabat, di kesempatan kali ini saya ingin berbagi trik lagi bagaimana cara memperbaiki klakson. Jadi klakson ini satu pasang, dua-duanya nggak bunyi guys, dua-duanya mati total. Dan biasanya di klakson itu ada yang bisa diperbaiki sahabat, ada yang sudah tidak bisa diperbaiki. Jadi mudah-mudahan ini bisa diperbaiki, dan bagaimana cara memperbaikinya tentunya ikuti terus tutorial-tutorial dari channel Prima Ngoprek. Kalaupun ini bisa berhasil, semoga bermanfaat. Oke, kita lanjutkan. Dan bagaimana caranya, kita bongkar dulu di bagian kelingan ini sahabat. Oke, kita buka dulu sedikit-sedikit. Caranya seperti ini guys, sangat mudah dan sangat simpel. Jadi kebanyakan saya dulu sempat kesulitan juga sahabat, bagaimana cara membongkar ini kelingan, sedangkan ruangan di sini agak kecil sahabat. Tapi ya dengan kekreatifan kita, apapun kita menjadi solusi. Walaupun alat sederhana, kita manfaatkan, kita gunakan, dan alhamdulillah dengan mudah untuk melepas klakson ini sahabat. Dan berbagi itu sangat enak sahabat, sangat indah. Dan ketika saya punya ilmu pun, insya Allah saya akan memberikan terus untuk rekan-rekan yang membutuhkan guys sahabat. Dan saya juga banyak pengalaman dari YouTube tentang apapun itu. Di YouTube banyak tutorial banyak di YouTube, dan apa salahnya ketika saya mempunyai ilmu, kita juga bisa berbagi sahabat. Waduh, ini mah sahabat tidak bisa diperbaiki guys, ini mah tidak bisa diperbaiki. Nah sahabat, ini sudah tidak bisa diperbaiki sahabat. Jadi mungkin untuk kali ini saya kasih tahu dulu. Jadi kalau posisinya sudah seperti ini sudah terbakar sahabat, sudah akibat kepanasan dari gulungan. Ini sudah terlalu panas, jadi ini kebakar, ini tidak bisa diperbaiki sahabat. Jadi walaupun kita menggulung kembali bagian kabelnya, tetapi ini rumahnya sudah kena sahabat, rumahnya sudah kena, dan plastiknya juga sudah pada leeh. Jadi ini tidak bisa diperbaiki guys. Oke, mungkin hanya segitu dulu di konten kali ini. Jadi klakson ini tidak bisa diperbaiki sahabat, ini dibuang saja. Oke, ikuti terus channel Prima Ngoprek, dan mudah-mudahan ini untuk besok, di konten besok ini kita perbaiki lagi guys. Oke, untuk sementara untuk kali ini saya akhiri dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.